Depuis plusieurs années, au fil des contrôles fiscaux portant sur les valeurs locatives cadastrales, un phénomène discret mais récurrent se dessine. Une fragilisation de la maîtrise technique de certains mécanismes pourtant fondamentaux de la fiscalité locale. Ce constat n'a rien de spectaculaire. Il ne vise ni à contester l'utilité du contrôle fiscal, ni à remettre en cause l'engagement global des agents de l'administration. Il s'agit plutôt d'une observation de terrain, issue de situations concrètes, où l'application de règles complexes semble parfois se substituer à leur compréhension approfondie. La valeur locative cadastrale est un édifice ancien, subtil, construit sur des notions d'affectation, de consistance, de pondération, de coefficient et de référence historique. Elle exige du temps, de la rigueur et une pratique régulière pour être pleinement maîtrisée. C'est une matière où l'approximation ne pardonne pas, car chaque détail influe sur l'imposition finale, parfois de manière significative. Or, dans plusieurs contrôles récents, il est apparu que certaines décisions étaient prises sans que l'ensemble des paramètres ne fassent l'objet d'une vérification réellement approfondie. Des erreurs de méthode, des confusions entre catégories de locaux, des calculs reposant sur des bases incomplètes ou mal interprétées peuvent alors s'installer, souvent sans intention, mais avec des conséquences bien réelles pour le redevable. Il fut un temps, pas si lointain, où le contrôle fiscal était aussi un espace d'échange. Le redevable pouvait exposer ses arguments, documents à l'appui, et dialoguer avec un inspecteur reconnu comme spécialiste du domaine concerné. La discussion technique, parfois exigeante, permettait de confronter les points de vue avant toute décision définitive. Aujourd'hui, cette logique semble parfois s'effacer au profit d'un processus plus descendant. La décision, prise au nom de l'administration fiscale, peut intervenir avant que la vérification n'ait atteint le degré de précision requis par la matière elle-même. Le dialogue existe encore, bien sûr, mais il est parfois tardif, encadré ou limité à des échanges formels, là où une analyse technique préalable aurait permis d'éviter l'erreur. Ce phénomène ne peut être compris sans tenir compte du contexte. Les inspecteurs évoluent dans un environnement contraint. Multiplication des missions, évolution constante des textes, réformes structurelles, réduction des effectifs spécialisés. La fiscalité locale, longtemps considérée comme une compétence à part entière, est parfois abordée comme une matière secondaire, alors même qu'elle repose sur une architecture particulièrement exigeante. Dans ces conditions, la tentation est grande de s'appuyer sur des schémas standards, des interprétations rapides ou des automatismes, au détriment de la vérification fine que requiert chaque situation individuelle. Il ne s'agit pas ici de dresser un réquisitoire, encore moins d'opposer les redevables à l'administration. Le contrôle fiscal demeure un pilier de l'équité et du financement des politiques publiques. Mais l'efficacité du contrôle repose avant tout sur sa justesse. Rappeler l'importance de la technicité en matière de valeur locative cadastrale, c'est plaider pour un retour à l'expertise, au temps long de l'analyse et au dialogue éclairé. C'est aussi reconnaître que la complexité de cette fiscalité impose humilité et méthode, tant pour l'administration que pour les contribuables. Dans ce contexte, le recours à un regard extérieur, spécialisé et indépendant prend tout son sens. Non pour contester systématiquement, mais pour vérifier, expliquer, documenter et, lorsque cela est nécessaire, rétablir une imposition conforme aux règles applicables. La fiscalité locale n'est ni un champ d'affrontement, ni un simple exercice administratif. Elle est un équilibre délicat entre droit, technique et réalité économique. C'est dans cet esprit que doivent être lus les constats actuels, non comme une critique globale, mais comme une invitation à redonner toute sa place à la précision et à l'expertise.